Ouattara. Là, je suis à l'aéroport international d'Enji, aéroport de Kinshasa. Ici, on est au parking officiel. Je parle bien du parking officiel. Donc tous les officiels de ce pays, quand ils arrivent, c'est par ici qu'ils entrent pour prendre leur avion. Regardez le parking là. Il a plu ce matin. Il n'y a pas un seul endroit pour mettre le pied au parking officiel de l'aéroport international d'Enji. Oh là là. Ça là, quand on va parler, on va dire oh, oh. Mon pays mérite mieux que ce qui se passe actuellement. Sincèrement, regardez, regardez. Regardez les amis. Je suis à l'aéroport international d'Enji, aéroport de Kinshasa. Inondé comme ça là, au parking officiel.